Sekretáriu Estadu ba Igualdade servisu hamutuk ho UN Women Timor-Leste ho suporta SCAP Rejionál Ázia Pasífiku, organiza konsultasaun nasionál kona-ba ekonomia kuidadu iha Timor-Leste, hamutuk ho liña ministériu no organizasaun sosiedade sivíl, ne'ebé durante ne'e servisu foku ba asuntu promosaun igualdade jéneru no inkluzaun sosiál, no hasa'e kapasidade ekonomia feto iha Timor-Leste. Iha biban ne'e, Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Elvina Souza Carvalho, ba jornalista iha Novo Turismo, Tersa ne'e dehan, ohin konsulta nasionál valoriza no investe ba servisu kuidadu. Ne'e la'ós servisu mesak, maibé servisu ho liña ministeriais hotu. Ita iha konsulta nasionál ba valoriza no investe ba servisu kuidadu. Ida-ne'e la'ós servisu mesak, maibé ne'e servisu entre Sekretáriu Estadu Igualdade, Sekretáriu Estadu SEFOPE, no mós UNESCAP, husi Tailándia, UN nian ne'ebé maka sira mós apoiu téknika, no mós apoiu finanseiru ba iha introdusaun, no mós ba iha implementasaun polítika para hodi valoriza ekonomia kuidadu. Nia hateten feto sei hasoru barreira oioin hodi satan sira atu bele partisipa iha vida polítika, ekonomia. Tanba ne'e mak Sekretáriu Estadu Igualdade hamutuk ho parseiru nafatin servisu atu hakbiit no fó koñesimentu hodi hasa'e ema nia koñesimentu, nune'e iha uma laran bele fahe servisu ba malu hanesan, labele fó todan liu ba oan feto no inan sira iha família. Emerenciana Pinto, STL News.